l'armoire normande. Près de la huche, sous le chaume, où fleurit Jeanne ainsi qu'un lit, comme la reine du royaume, se tient l'armoire du pays. C'est le bijou de la famille, un ancêtre le cisela. C'est aussi la dot d'une fille, ce vieux grand meuble que voilà. Elle est solidement montée, sa ferrure est en fer forgé, et de sa corbeille sculptée, pas une rose n'a bougé. Ses rosaces se marient, les glantines aux fleurs du pommier, et la tourterelle à Paris, son rêve au rêve d'un ramier. Chacune de ses quatre planches supporte deux beaux draps de lin, des nappes, des chemises blanches, des robes, des rubans sans fin, et tout en haut, touchant le faîte, encore animé d'un frisson, j'ai le bonheur des jours de fête, en dentelle et point d'Alençon. Elle est en chien de fin, si grande qu'on y pourrait dormir à deux, et qu'il n'est pas une Normande qui n'y cache son amoureux. Dans ses tiroirs sont les reliques du vieux et du bon temps passé, des médaillons, des bucoliques et les cheveux d'un trépassé. Quand il faudra marier Jeanne, je veux qu'en plus de son trousseau, elle ait mes chandeliers, mon âne, mon armoire à double panneau. Sa richesse serait complète si dans le coin du souvenir, elle y trouvait une layette pour mon petit-fils à venir.